Cyane mwese ariko baradukurikirana, abari ku mpande zine z'isi, na cyane cyane abakunzi ba radio télévision de la jeunesse africaine. Twizera ko mumeze neza cyane. Hama muri kumwe na Darlene Ndiho kubwayo. Hama uno munsi tukaba dufise umumama hano agomba atuyagira ibintu byinshi bitandukanye. Reka tumwinyegeze. Baramukije. Yego, ndabakiriye. Murakomeye? Yego cyane. Hama tuza ko mumeze neza. Yego. Hama ku batabazi, mwitwa bande? Jewe nitwa Sara Ngowe. Sara Ngowe. Yego. Hama asanzwe akora iki? Nsanze mvura abantu nkurikije imiti kama. Yego. Ukoresheje imiti kama. Hama ubwo bumenyi mwa mwabukuye hehe? Ubu bumenyi nabumenyeye mu gihugu c'ababanyi, Tanzania. Yego. Okay, murakoze cyane. Hama iyi miti mwotubwira nk'ingwara ivura? Yego, aha nagerageje kuzana umuti wa sinusite. Umuti wa sinusite n'uyu. Yego. Hama Nagerageje kuzana umuti wa diabète. Umuti wa diabète. Nagerageje kuzana umuti wa estomac. Ah, umuti wa estomac. Yego cyane. Ubu nawo? N'uyo ni uwa diabète. N'ubu ni wa diabète. Mumaze kuvura bagakira? Egome cyane, barahari kandi baranshimira. Umuti wa diabète ndawuhereza guhera ku w'imyaka 5 kumanuka. Bisigura ngo kuva iyo diabète imufashe ata myaka 5 irarenga? Oya. Ego. Ah, okay. Iyo hariho umumama, hariho n'umupapa nawuhaye, mugabo ndabaka ibipapuro bakwiye kwa muganga. Ndabaha umuti nkurikije ibipimo baba bakuye kwa muganga, kandi nkomeza kubakurikirana. Ndabahaye, haragera igihe ndamubwira ati: "Genda upime kandi unzanire ibipimo," nije menye ukuntu nkomeza kumuha umuti kugera igihe mbona ko ibipimo byiwe byicaye neza. Ndamuhereza umuti ni indwi 2. Yego, naho iba yaramusinzikaje sindenze indwi 2, yego. Okay, hama wamaze Sinusite ni uko nyene. Ndamubaza imyaka ayimaranye, hanyuma ni jewe ncamenya uko ndamuhereza. Yego. Unywa ama sinusite. N'ibipimo abanzaniye aho bigeze. Hama none uwo barondera yo batora gute? Ndafise nimero ya telefone kandi niyo nkoresha kuri WhatsApp. Mushaka kuzitanga? 68, 68, 82, 82, 32, 32, 92. 92. Abashaka gutora cyane? Yego, barashobora kuza mu Kamenge muri Keza, kw'ibarabara rya 12, akazero kagira kabiri mu buryo, inimero 55, baba baha. Hama mwamwumvise umumama, muze mumushorere, yababwiye ahaba, yabahaye na nimero ya telefone, muze kugira ngo mushobore kumushorera cyane. Hama mama, turabashimiye cyane. Tuzira yuko nitwasubira kubikora ko muzotwitaba. Turabashimiye cyane rwose n'abariko baradukurikirana mwese, mubandanye mukurikirana ibiganiro vya radio yanyu mukunda cyane, ariko dukunda cyane. Turabakunda, bye bye, ciao ciao. Cyari ikiganiro Amagara Meza kuri radio télévision de la jeunesse africaine, mwari kumwe na Darlene Ndiho kubwayo.